Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva çalışam. Hayırlı aqşamlar. Milliy leyhalar arekette, Keriç bala hastahanesine kiçik hastalar içün yañı rentgen apparatı berildi. Cemaat naqliyatınıñ yoqluğı ve bozuq yollar, Ana-Yurt eki qasabasınıñ sakinleri yerli akimiyetten yardım soraylar. Suv sığırları, deve quşları ve diger ayvanlar, Qırımda antilopalar parkı yañıdan çalışıp başladı. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Rusiyeniñ iqtisadiy inkişaf veziri Maksim Reşetnikovnıñ reberliginde keçirilgen strategik sessiyada iştirak etti. Video bağ boyunca keçirilgen toplaşuvda yarımadanıñ içtimaiy-iqtisadiy inkişafını muzakere ettiler. Meseleler arasında bank institutları yetişmegeni, suv kerekli derecede toplanmağanı, Qırımlı iqtisalcılar içün sanktsion sıñırlarnı qayd ettiler. Sergey Aksönov bildirgenine köre, yarımadada yılda 12 ay çalışqan kurortnıñ yaratıluvı Qırım iqtisadiyatı inkişaf ettirilüviniñ qoşma aleti ola bile. Определять возможность круглогодичного оказания услуг, это реабилитация, диагностирование, медицинские услуги, ну все, что Южного берега, по крайней мере, касается, это актуально и будет востребовано в нынешней ситуации. Bağçasarayda gece yağğan sağanaq sebebinden evlerni suv bastı ve yollar yuvuldı. Şimdi suv basuvnıñ aqibetlerini yoq eteler, Aqmescitten yardım olaraq kerekli tehnika yollanıldı. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Vot naglâdnaya voda kogda zaşla, vot po etomu urovnyu voda stoyala zdes. Vot uroven eşe ostalsâ vidno po stenkam, po mebeli, po plite. Emil Celâlov suv basuvnıñ aqibetlerini köstere. Bağçasarayda gece devamında yağmurnıñ bir aylıq norması yağdı. Bu vaqia gece, daa doğrusı saba saat dörtlerde yüz berdi. Bu vaqıt evde onıñ tuvğanı ve eki bala buluna ediler. Vovremâ pozvonili, Soobşçili, ya pribıl süda, pomog s detmi. Ev Çürük Su özeni yanında tura. Qonaqbay aytqanına köre, mında evel de suv köterile edi, amma bu qadar suv basuv ilk sefer yüz berdi. İmенно vot takoy uroven podnâtiya vodı ne bylo ni razu. Byla voda, no maksimum zalivala, nu, deset-pyatnadtsat santimetrov vo dvore, to est do doma voda ne dohodila. Bu ise Vitalina Nalimova, üç afta evelsi Barnauldan bu evge köçip keldi. Bir özü beş balanı terbiyeley, episi paralarını mesken satın aluvğa qoştı. Endi ise ne parası, ne de evi bar. Ya ne znayu, otkuda ço podnâlos, prosto potokom vsё smывало, vsё, çto est. Teper prosto vot, vı vidite, vı daje zayti ne možete, çtoby sdelat reportaj, potomu çto u nas niçego ne ostalos. De mı na ulitse vot. Qomşular evel de küçlü yağmurlar sebebinden evni suv basa bile dep tenbiyeley ediler. No çto bylo u nas deneg mı kupili, teper v itoge mı prosto vsâ semya na ulitse, bez veşey, bez bez jilya voobşe. Zdes daje prosto ubratsa nevozmojno. Steny sıpyatsya, nas obmanuli, to est skazali, çto dom s kamnya, esli bı dom iz kamnya byl, on bı stoyal, tam steny prosto vse rassıpayutsya teper. Umumen Bağçasarayda suv basuvdan 12 ev zarar kördi. Şimdi bu yerde Fevqulâde vaziyetler vezirliginiñ hadimleri çalışa. Mı prişli k tomu, çto govorâ, ya emu finansovo pomogu, vı lüdmi i tehnikой vse eti mesta zatorov mı vıçistim samostoyatelno, vot ne budem jdat, poka oni svoi proekty sdelayut i tak dalее, eto v pyatnitsu eto. Mesken evlerden ğayrı, bağçasaraylılarnıñ arabaları da suv tübüne qaldı. Bu aveskâr videonıñ kadrları. Olarda maşna yarı-yarığa suv batqanına körüne. Sabadan şeerde munitsipal hızmetleri çalışa. Aqmescitten tehnika yardımğa yetip keldi. Onıñ yardımnen qopqan pıtaqlar toplanıla ve yoldan çaqıl ve qum cıyılıştırıla. Pяти местах проводится уборка, так как улицы города заилены, очень много камня нанесло, поэтому сейчас все убираем. Надеюсь, что к вечеру мы полностью устраним все последствия стихии. Yaqın vaqıtta zarar körgenlerge maliyeviy yardım tölenecek, amma o tek ev saiplerine berilecek. Elmaz Ablâkimova, Sevilya Memetova ve Arsen Fukala, Millet içün. Keriçniñ bala hastahanesinde dört yüzden ziyade kiçik hasta yañı raqamiy rentgen kompleksi yardımınen baqıldı. Zemaneviy apparatnı Bala sağlıq saqlavı inkişaf ettirilüvi programması boyunca yerleştirdiler. Bu yañı donatma sovet raritetine baqqanda bayağı tezce ve yahşıca çalışa. Evelkisi hastahanege onlarca yıl hızmet etti. Hastahanede daa nasıl yañılıqlar olğanı aqqında Elmaz Ablâkimova tarif ete. Malçiku naznaçeno issledovaniye kistey ruk s vıyavleniем. Костного возраста. Делаем укладочку, устанавливаем. Сколько это займет времени? Это буквально несколько секунд. Er bir müçeniñ rentgenine bir qaç saniye sarf etile. Keriç bala poliklinikasında yañı apparat çekim yapa ve rentgen resimni deral ekimge yollay. Bir künde yañı apparat böyle şekilde otuzdan ziyade hastağa hızmet köstere. Сейчас это доступно и для меня намного легче такое количество выполнить, потому что все это ну, гораздо быстрее делается. С предыдущим аппаратом таких возможностей не было? Да, с предыдущим аппаратом такое количество для нас, мы работали по записи, то есть а сейчас мы свободно, у нас есть время для дезинфекции, для всего, для обработки. Мы можем распределить потоки, потому что все очень удобно и быстро. Donatmanı Bala sağlıq saqlav inkişaf ettirilüvi programması boyunca yerleştirdiler. Yarım yıl içinde bu apparatta 400 kiçik hasta rentgenden keçti. Rentgen apparatınıñ gorizontal masasından ğayrı daa bir yañı şey bar, bu onıñ vertikal tiremesi. Bu yerde qursaq müçeleri ve aqcigerler rentgenini keçmege mümkün. Yardımcı donatma da peyda oldı, bala kürsüsi ve çekimler içün tireme. Endi ekimler bilgisayarlar ögünde çalışa bileler. Они вводят медицинскую, ведут электронные э, карты. То есть работать гораздо Да, проще? Да, работать проще и удобнее, и мы получаем обратную связь, то есть мы видим обращение наших пациентов в другие медицинские организации, то есть мы можем отследить, куда обращался пациент. Hastahaneniñ statsionar bölükleri yerleşken korpuslarını da ellinci seneleri qurğan ediler. Poliklinikanıñ binası ise doqsanıncı senelerniñ başında ekspluatatsiyağa tapşırğan ediler. O vaqıttan berli iç bir kere kapital tamirat keçirilmegen edi. Amma endi bu sene poliklinikanıñ kapital tamiratı içün leyha smeta vesiqalarını azırlaycaqlar. Elmaz Ablâkimova ve Vitaliy Golubev, Millet içün. Qırımda çöplük içün 16 biñge yaqın yañı konteyner meydanı yerleştirilecek, yañı poligonlar, ekotehnopark ve yedi çöplük paylaştırıcı stantsiyası qurulacaq. Obyektlerni Saq, Yedi Quyu rayonlarında ve Turgenevo köyünde tiklemege planlaştıralar. Bu işlerge qararnen 6 milliard ruble ayırılacaq. Leyhalarnı endi akimiyet nezaretine aldılar. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Krım ekoresursı müessisesinde iş ziyaretinen bulundı. Anda o hadimlernen subetleşti ve yañı konteyner meydanlarını baqıp çıqtı. Стоят форсунки, стоит наружная форсунка. То есть он, когда разгрузил себя контейнер, контейнер остается на направляющих, включаются форсунки под давлением, вымывают контейнер, снаружи вымывается контейнер изнутри, стоит установка, э, вся сточная вода, которая от контейнера собирается в бак, приезжается, выливается четко чтобы на только в природу не очистные- выливали. Да, конечно. Soñki yıl devamında içtimaiy ağlarda çöplük mevzusı boyunca şikâyetler azlaştı. Qırımda turmuş qalımtılarınıñ yoq etilüvi ve qayta işletilüvi inkişaf etmege planlaştıralar. Мы примерно около миллиона э, тонн в э, настоящее время все-таки захораниваем. К концу реализации национального проекта к 2024 году это будет э, не более 30%, не более там, 300. В три раза тысяч, должны да. уменьшить количество захоранивания мусора. Да, все остальное будет обрабатываться, утилизироваться. Kelecekte Qırım akimiyeti polietilen paketler qullanıluvını yasaq etmege planlaştıra, büyük ticariy ağlarnı kâğıtqa keçmege mecburlaycaqlar. Teplitsada yüzüm. Curçı rayonında yaşağan fermer Mamut Mamutov köy hocalığında yañılıqlar qullana. Böyle şaraitlerde lezetli yemiş bereketke ertece otura, suv masrafını ise azca talap ete. Ayşe Şulakova Curçı rayonında bulundı ve Qırımnıñ şimaliy-ğarp tarafı nasıl inkişaf etkeni aqta tarif ete. Мы вот цепляем вот такие вот феромоновые улавливатели. Они мошек, блошек, все это улавливают. Также в середине теплиц у нас стоят э, улики со шмелями для лучшего опыления. Fermacı Mamut Mamutov yüzümni teplitsalarda östüre. Bu usul az himikatlar qullanmamağa, ekologik temiz mahsulatnı almağa imkân yarata. Ondan da başqa yemiş açıq topraqqa baqqanda ertece pişe. Çünki mında iklimni mustaqil şekilde nezaret etmege mümkün. Мамутовы выращивают два ранних сорта винограда – кишмиш Велес и столовый преображение. Сейчас самый пик созревания. Fermacılar 14 senesine qadar cilek östüre ediler. 5 gektardan alınğan bereketni Qırımnıñ eñ büyük bazarlarında sata ediler. Lâkin Şimaliy Qırım kanalınıñ qapatıluvından soñ olar suvsız qaldılar. Mamutovlar öz areket yönelişini deñiştirdiler. Пробурили скважину, и со скважин пошла соленая вода. То есть она неприемлема для земляники. Мы это поняли и в 2014 году сразу же вот вы, э, высадили вот этот вот виноград. Помимо винограда мы взяли направление выращивания овощей и холодильники, постройка холодильников. Teplitsada ösümlikler yaramay avadan saqlanıp qala, yüzüm ise dülber körünişini coymay. Tamçı suvaruv ise qullanılğan suv miqdarını eksilte. Mevsimara lezetli yemiş arasında yaltalı soğan östürile. Мы попробовали, неплохо получается и на нашей воде, и на нашей почве, и в дальнейшем планируем развивать это направление. Qırımnıñ şimaliy-ğarbiy tarafında sportiv obyektler canlandırıla. Meselâ, Curçı qasabasında endi Meliorator adlı stadionınıñ qurucılığında ekinci basamaqqa keçtiler. O, Viktor İvanov adına bala sportiv mektebine baqa. Sportiv kompleks investitsion adres programması boyunca yañıdan qurula. Bu işlerge bücetten 18 million ruble ayırıldı. Iskusstvennoye polye, begovaya dorojka, tribunı, osveşçeniye tribun i kapitalnıy remont samogo zdaniya stadiona. Tam trenerskiye komnatı, razdevalki, nu i duşevıye. Qırım parlamentiniñ spikeri Vladimir Konstantinov aytqanına köre, yaqın vaqıtta Qırım köylerinde balaban şeerlerge baqqanda yaşamağa güzel olacaq. При одном условии, когда на местах есть вся инфраструктура, и ты можешь заниматься спортом, и есть дома культуры, есть кинотеатры. Вот эту всю инфраструктуру надо создавать, и по этому пути идти. Вот один из примеров того, как это будет реализовываться. Sportiv kompleks dekabr ayında qurulıp bitecek, kelecek sene ise stadion öz 50 yıllığını qayd etecek. Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Mahsulatnıñ fiyatını eksiltmek ve istisalnı arttırmaq, Aqmescit rayonında kolbas zavodınıñ hadimleri böyle maqsatlarğa irişmege niyetleneler. Anda endi bir aydan berli Emek ve meşğullik inkişafına destek milliy leyha amelge keçirile. Bugün mında işniñ neticelerini çıqarmaq içün cumhuriyetniñ vitse-premyer-veziri İrina Kiviko ziyaret etti. Производство очень современное, из натуральных продуктов, но всегда на каждом производстве можно найти процессы технологические, которые можно оптимизировать, и с помощью чего можно понизить себестоимость э, продукции и повысить производительность труда. Э, на данном предприятии планируем работать до конца текущего года. Eger yıl devamında iş muvafaqiyetli olsa, işbirlik daa eki yıl devam etecek. Şimdi müessisede kolbaslar ve et delikatesleriniñ farqlı çeşitleri azırlana. Tsehlerde üç yüzge yaqın adam çalışa. Конечная цель – это, конечно же, получение у нас экономического результата, как у предприятия. Сокращение расходов, повышение рентабельности, улучшение, конечно же, наших рабочих мест. Bugün Açıq subet dep adlandırılğan tögerek masada eki añlaşma imzalandı. Eksportqa qol tutuvnıñ Cenübiy regional merkezi, Rossiyskiy dom mejdunarodnogo nauçno-tehniçeskogo sotrudniçestva adlı assotsiatsiya ve Qırım Cumhuriyetiniñ yaşlar siyaseti boyunca devlet komiteti işbirlik aqqında añlaştılar. Bundan da ğayrı, tedbirniñ iştirakçiler halqara işbirlik müimligi aqqında söz yürsettiler. Внешние связи для Крыма – это очень важный фактор нашего развития. И один из моментов, который мы взяли на себя в этом году, на себя, я имею в виду, на комитет э, по делам межнациональных отношений, это проведение двух круглых столов по поддержке наших соотечественников за рубежом, крымских татар, проживающих за рубежом, и украинцев, проживающих за рубежом. Даже в условиях коронавируса. У нас достаточно было много планов на этот год, но в условиях коронавируса мы э, работаем в этом направлении. Много провели э, видеоконференций с нашими партнерами, э, прежде всего европейскими партнерами. И это партнеры у нас, в общем-то, в лице депутатов Европарламента, депутатов Бундестага, земельных парламентов. Это люди, которые имеют свою аудиторию и, конечно, транслируют увиденное, то, что мы даем им, на свою аудиторию. Mikrorayonnıñ sakinlerine bahtlı olmaq içün çoq şey kerekmey, tek yol olsun ve cemaat naqliyatı qatnasın. Ana-Yurt eki qasabasında ne birincisi bar, ne de ekincisi. Adamlar aytqanlarına köre, şeer memuriyetine çoqtan-çoq mektüp yollanıldı, amma netice yoq. Bu meseleni mühbirimiz Sabina Diniyeva ögrenip tırıştı. Ana-Yurt eki qasabasına ne cayav, ne de maşnanen keçmege mümkün. Sakinler çuqurlardan keçmege mecburlar. Yolnıñ maşnalar qatnağan qısmı asfaltnen töşelmegen, piyadeler içün qaldırımlar da yoq. Rustem Karakurzin içün tükânğa barıp kelmek yengil vazife degil, çünki Çelebicihan soqağında yol yoq, tek çaqıl töşelgen yöneliş. Vot тут лужа, даже вдвоем пройти невозможно, это еще она маленькая, а зимой или осенью тут она огромная на полдороги, и только вот этот маленький промежуток остается, и вообще ходить невозможно. Qasabada yaşağan sakinlerni yol meselelerden ğayrı, cemaat naqliyatınıñ qatnamağanı da raatsızlay. Yollar yaramay olğanı sebebinden taşıyıcı mında kirmege red ete. Раньше ходили автобусы, здесь остановка есть. Теперь мы не можем ни на автобусы сесть, и пешком ходить не можем. Hacı Geray soqağı gölçeklernen tolu, olarnı tek otlarğa basıp, aylanıp keçmege mümkün. Baarde ve küzde esas ayaqqaptan ğayrı, adamlar yanlarına rezina çızma almağa mecburlar, bunsız evden çıqmağa ve qaytıp kelmege çare yoq. Кто-то там машину помоет или все, и всю на нашу улицу течет и лужами стоит, стоит вода. Дети всегда пачкаются, машины всегда пачкаются. Yerli sakinler Aqmescit memuriyetine defalarca muracaat eteler. Qırım paytahtınıñ akimiyeti yaqın kelecekte mikrorayonda yollarnı tamir etmege planlaştıra. Если будет дополнительное финансирование, эти дороги будут также рассматриваться, как и все остальные, на включение в список на дополнительное финансирование. Eger qoşma maliye ayırılsa, Ana Yurt eki qasabasında yollarnı bu sene tamir etecekler. Şeer memuriyeti qasabanı şeernen bağlamaq içün yañı taşıyıcını da araştıra. Naciye İsayeva, Sabina Diniyeva, Lenuza Bırseitova, Alim Seydametov, Millet içün. Qırımnıñ hastahanelerinden daa on üç kişi koronavirus hastalığından tedaviylenip evge qaytarıldı, on bir kişide ise infektsiya qayd etildi. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov özüniñ içtimaiy ağlarındaki saifelerinde haber etti. Umumen, bugünki künge Qırım Cumhuriyetinde 994 koronavirus hastası belgilendi, yahşı olğanlarnıñ sayısı 734 kişige yetti. Sergey Aksönov qırımlılarnı maska nizamına riayet etmege ve cemaat toplanğan yerlerde havfsız mesafe qaldırmağa çağırdı. Qırımda koronavirus sebebinden toqtatmağa mecbur olğan Antilopa parkı ğayrıdan çalışıp başladı. Er kün Rusiyeniñ çeşit yerlerinden yüzlerce turist ekzotik ayvanlarğa baqmaq içün Eski Qırımğa kele. Bizim mühbirimiz Muhammed Zekiryayev da kiyik ayvanlar çiftligine barıp keldi. Çiftlikke barmazdan evel parknıñ saibi ve reberi Yuriy Pudov musafirlerge telükesizlik qaidelerini añlata, çünki ögde kiyik ayvanlarnen körüşüv olacaq. Ya budu nahoditsya snarujı, budu pıtatsya provodit vam ekskursiyu. Pojaluysta, hotya bı nemnogo menya sluşayte, mnogo interesnogo vam rasskajı. Na segodnyaşniy den, bez pafosa, bez preuveliçeniya, yedinstvenıy v mire park s takim mejvidovım obşeniyem. Turistler tepesi açıq olğan avtobusqa oturalar, yolculıq başlana. Antilopalar parkı Karluba dağnıñ platosında yerleşe. Bu Qırımnıñ eñ güzel yerlerden biri. Kiyik ayvanlar yaşağan ekoparknı açmaq evelleri uçucı olğan Yuriy Pudovnıñ arzusı edi. O, balalıqtan özüne ayvanat fermasını qurmağa istey edi. Delo v tom, çto ya oçen lüblü etu zemlü, şçitayu eyo rodnoy i, vı znaete, vsegda hoçetsa podelitsya etimi krasotami, kogda s vısotı, naprimer, gorı Karluba mojno srazu uvidet praktiçeski ves Vostoçnıy Krım. Poetomu staraemsya etim podelitsya, to est nemnogo istorii, krasivıye vidı, nu i, koneçno je, obşeniye s životnımi. Rançonıñ kirişinde kiyik buğalarnı, afrikalı deve quşlarını, sığınlarnı ve başqa ayvanlarnı aşattırmağa mümkün. Parknıñ ğayesi köre, adamlar tabiat ve ayvanlarnen munasebet qurmaq kerekler. Ziyaretçiler başqa ayvanlarnen de tanışmaları mümkün, olarnı sıypamağa ve aşattırmağa çareleri ola, amma avtobustan çıqmağa tek yürüyge mümkün. Vot v otliçiye ot lüdey, oni zdes mejdu soboy prekrasno dogovorilись. Bir künde ayvanat bağçasınıñ sakinleri 400 kilo buğday, piçen, meyva ve sebzelerni aşay. Safari parknıñ musafirleri avtobusta öz duyğularınen paylaşalar. Ya strausa boyalsya. Oy, ladno, net. A tı? A ya, ya особо в первый раз, когда увидел, что страус у меня еду выбрал, я вообще офигел. Ну, в принципе, не боюсь. Safari parkta endi bir qaç film çıqarıldı. Muhammed Zekiryayev, Asan İbraimov, Millet içün. Pandemiya sebebindeki teneffüsten soñ Kezlevde yekâne sufiyler ibadethanesi kene de musafirlerni qarşılay. Tekiyede ekskursiyalar muntazam sürette keçirile, turistler mında dervişler aylanmasını körip, tesavvufnıñ sırlarına dala bileler. Bu yerniñ tarihı ve esrarları aqqında mühbirlerimiz Güzel Mambetova bile. Birinci baqıştan bu sade ve köz alıcı oyun kibi körüne, amma öyle degil, bu dua şeklidir. Yani böyle etip sufiyler trans alına dalalar ve Allahnen qonuşalar. Ekskursovod tarif etkenine köre, dervişler yedi saatqace aylana bileler. К дервишам относились неоднозначно, и сейчас относятся в исламе именно к дервишеству. Если мы берем суфизм, это очень важно, то есть это философия как раз в рамках ислама она возникла. Э, многие дервиши изучали суфизм, но не все суфии были дервиши. İslâm dinine ait inşaat seyahat etken dervişler içün qurulğan edi. Tekiyede minareli cami ve musafirler yerleşken azbar da bar. Dervişler tekiyesiniñ mimarlığı sade, mında mürekkep bezetüvler yoq, çünki böyle şeyler olarnıñ yaşayış tarzına kelişmey. Büyük zal etrafında dervişlerniñ kiçik taraşlı odaları yerleşe. Kiçik pencerelerden siyrek küneş nurları keçe. Dervişler tekiyesi Qırımda islâm dininiñ sufiy yönelişini taqdim etken yekâne inşaattır. Mında ağlayatqan cami aqqında efsaneni eşitmege mümkün. Минарет пережил несколько землетрясений и даже пожар. Вот когда горел, местные жители сбежались для того, чтобы попытаться потушить. И увидели такое необычное явление. Часть минарета была покрыта яркими серебристыми потеками. Ну, 18 век люди достаточно религиозные, сразу же делают соответствующие выводы, что это нечто сверхъестественное, что это какое-то знамение. Многие стали даже поговаривать, что это серебряные слезы. Turistler mında dünyanıñ çeşit köşelerinden kelip, bu sırlı yerniñ energetikasını is etmege tırışalar. Olar tekiye dervişlerniñ küçüni saqlap qalğan dep aytalar. Bu küç şimdi de belâ ve hastalıqlardan qorçalanmağa yardım ete. Произвело впечатление то, что храмы действующие в Евпатории, то, что, слава богу, они до наших дней еще существуют в наше время, что у нас есть такая возможность посетить. Чувствуется вот, что храм, во-первых, э, старый, очень древний. Но это не передать словами, это нужно обязательно прийти, почувствовать самому, я так считаю. Kompleks territoriyasında yerleşken cami vaqtınca qapalı. Tekiyeniñ reberleri yaqın vaqıtta onıñ rekonstruktsiyasını devam etmege mümkün olacaq, dep ümüt eteler. Güzel Mambetova, Dmitriy Nizovoy, Ramazan Alivapov, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.